الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. عقيدة зыхэтыр Аллахь Таалэм и сыфэтхэра, Аллахьым и сыфэту Къурӏэным къыщыкӏуэ, суннэтым къыщыкӏуэхэра, ахэр ди фӏэщ хъун зэрыхуейр, итӏанэ ашӏарийхэм зэрыжаӏам ещхьу ашӏаритхэм блы, блы къудей фӏэкӏа мыхъуу щыткъым, атӏэ нэхъыбэ зэрыхъур къэкӏуэну мыбы. Аллахь Таалэм сыфэту нэхъыбэ зэриӏэр. Е мыдрей джэхьмие, муӏтэзилэ жыхуаӏэхэм хуэдэу Аллахьым сыфэт иӏыххэкъым, атӏэ нэгъуэщӏу ар къыбгурыӏуэн зэрыхуейр жызыӏахэм я пхэнжу, ауэдэу зэрыщымытыр къакӏуэра мыбы. Сыфэтхэм щыщу псалъэм и хьэтыркӏэ Аллахьым щӏэныгъэ зэриӏэр, щӏэныгъэ зэрыбгъэдэлъ, зэрищӏэр, ар сыфэтхэм щыщщ. Абы деджа ара? Мис Аят аль-Курсийм къыхэхуа, нэгъуэщӏ аятхэм къыхэхуа. Ауэдэ къабзэу Аллахьым Псори зэрызэхихыр, псори зэрилъагъур, ар сыфэтхэм щыщщ. Абы деджа ара? Ауэ итӏанэкӏи ар щхьэхуэу къещтэ абыжми, Алыхьым зэрызэхихыр, Алыхьым зэрилъагъур, жери абыкӏэ къыщӏедзэ. Абы и дэлилыр икӏи. Абы и дэлилыр Къурӏэным щыщу куэд къыпхуэхьыну. Я нэхъ щапхъэ белджылыуэ щытыр Лейсэ камитhlихи шей уэ хуа ас-самиӏул басир жыхуиӏэ аятра. Абы хуэдэ зыри щыӏэкъым, абы псори зэхех, псори елъагъу жыхуиӏэ аятра. Ар дэнэ зыхэту щытатэр? Аш-Шура сурэм хэту щыта. Псори зэхех, псори елъагъу. Ар жимыӏэ ипэкӏэ Аллахь Таалэм абы хуэдэ зыри щыӏэкъым жимыӏэ ипэкӏэ, ипэ къихуэу аятым укъеджэжу щытмэ, мис модэ къокӏуэ. Уафэхэри щӏылъэри къигъэщӏащ. Уафэхэри щӏылъэри къигъэщӏа. Фэ езым къыфхигъэщӏыкӏыжри щхьэгъусэ фхуищӏащ. Фэ езым къыфхэкӏыжауэ фэ фщыщу щхьэгъусэ хуищӏа. ӏэщ хэкӏми, ӏэщми, ӏэщри ауэдэу ищӏащ, щхьэгъусэ иӏэу. Тӏурытӏу. Мис ар жиӏэри, итӏанэ, абы хуэдэ зыри щыӏэкъым, абы псори зэхех, псори елъагъу, жери адэкӏэ къыпещэ. Ибн Катир, а щӏэныгъэлӏышхуэм сыт жиӏэ мы аятыр зэпкърихыжу? А зэщхьэгъусэхэр къэзыгъэщӏам хуэдэ зыри щыӏэкъым. А зэщхьэгъусэхэр къэзыгъэщӏам хуэдэ зыри щыӏэкъым. Зэщхьэгъусэ жыхуиӏэр ар цӏыхухъу ирехъу, ар мыдрей псэущхьэхэрауэ ирехъу. Зыри щыӏэкъым. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, абы ар зи хуэдэ щымыӏэу зи закъуэращ. Ар зи хуэдэ щымыӏэу зи закъуэращ. Ар зи хуэдэ щымыӏэу зи закъуэра. Ар мыдрейхэм хуэдэу тӏууэ зиугуэш. Псори зэхех, псори елъагъу. Абы теухуауэ хьэдис гуэри щыӏэ. Аллахь Таалэм псори зэрилъагъуу и щыхьэт хуэдэу жиӏэу. Хьэдисыр и мыхьэнэкӏэ къэтӏуэтэжынщи, хъумпӏэцӏэдж фӏыцӏэр жэщ кӏыфӏ дыдэм Мывэ фӏыцӏэм тесу елъагъу, зэрытес Алыхь Таалэ. Уеблэмэ, а хъумпӏэцӏэджым и кӏуэцӏкӏэ лъынтхуэ илъхэри, итхэри елъагъу. А лъынтхуэм щызекӏуэ лъы ирехъу, шын ирехъу, ахэри елъагъу. Зыри щыбзыщӏакъым, зыри щыгъэпщкӏуакъым Алыхь Таалэ. А иджыпсту къыжытӏа аятым ехьэлӏауэ щӏэныгъэлӏ Аш-Шэукани зэхэфхакъым абы и цӏэр. Тэфсир зыщӏхэм ящыщщ Аш-Шэукани. Тэфсир зыщӏахэм. Йемен къэралыгъуэм щыщ. Езыт. Мы аят лъапӏэр пэж дыдэу къызыгурыӏуа, мы аят лъапӏэр пэж дыдэу къызыгурыӏуа, абы фӏыуэ хэгупсысыхьа. Сыфэтхэм теухуауэ зэтемыхуэныгъэ гуэр къэхъуу щытмэ, мис абы и гъуэгу захуэр кърегъэлъагъу, жи аят. Ауэдэ цӏыху. Ар къызэригъэлъагъуэри зэфӏэтхауэ щыта дэ. Нэхъ кӏэщӏу дыхун абы и псалъэри къызэригъэлъагъуэр зыри зыри щыӏыххэкъым Алыхь Таалэм хуэдэ. Жыбори псори ӏубогъэкӏуэт, а ещхь хуэдэ, сытхэр ӏубогъэкӏуэтри. Ауэдэу щыт пэтрэ итӏани зэхех, итӏани елъагъу, жыбори аргуэру зыгуэр иӏэу жыбоӏэ, зыгуэр иӏэу жыбоӏэ. Зыми емыщхь пэтрэ, зыми хуэмыдэ пэтрэ, мыри иӏэщ жыбоӏэ. Ауэ зэриӏэр дауэдэу? Езым къызэрезэгъыжым хуэдэу, езым къызэрезэгъыжым хуэдэу. Аращи, Ахьлу Суннэ уал Джамаа икӏи ирагъэлеяӏым, икӏи ягъэлэлаӏым, икӏи ирагъэлеяӏым, икӏи ягъэлэлаӏым, атӏэ езыгъэлеяхэр хэт? Абы хуэдэ гуэр щыӏэщ жызыӏахэм ирагъэлея. Ахьлу Суннэ уал Джамаа щыӏэкъым, абы хуэдэ зыри жаӏэ. Зыгъэлэлахэр хэт? Зыри иӏыххэкъым. Ахэми ирагъэлея зы лъэныкъуэкӏэ. Зыри иӏыххэкъым. Жызыӏахэми хуэмыдэу хьэуэ иӏэщ. Мис дауэ зэримыӏэр? Алыхьым зы аятым и кӏуэцӏым иту къокӏуэ. Мори морикӏ. Иӏэкъым, дауэ зэрыжыпӏэнур? Зэхех, елъагъу, жери къытокӏуэ. Иджыри зы аят Къурӏэным щыщу Ан-Ниса сурэм тхущӏрэ еянэ аят. Абыи къыхощ Алыхь Таалэм псори зэхех, псори елъагъу жиӏэ. Теплъыжын абы. Псори зэхихыр хуэдэ псалъэ Алыхьым и цӏэхэм щыщу. Ас-Самиӏ жиӏэра. Псори елъагъуркӏэ Аль-Басир. Сытми мы аятитӏым къыхэтхыну дызыхуейр Алыхьым зэрызэхихыр, зэрилъагъур, ауэдэ сыфэт зэриӏэр, ар тщӏэну дыхуейуэра.